Үтекін болуын эфирге Сахасири информационный бери студияға Эдуард Руды. Мирный районы ротчуги ботубия юрега турур мосты уга баран тураан сабыллан турар. Бүгін жокускайгы юрег улеттерін атырджақ айнағы муньяқтара сағаланны. Дөрді дүнен Россия сударсыны былағын күне билетенер. Мирне Орионугар Доксун Ардах Дельбитюхен Отчугуй Ботубия Юрехтаха Майюрден, Билию Суол Гампантуна Моста Тимирен, Бес Хону Кустата Онно, Агуонтан Таксама Сына Кайян Турава Катураллар. Республиката Гидромедцентр Биллерерден Чугаста Кюнергия Самыр Тохтуа Суға Балғанне Өсі Устугуруға. Иксала Бұйыға Майгыға Министерства Сахасирина Управления Та Бой Уанақсыз Күніттен Өрігі Тураған Сабылыбытын Туынан Эйтіндерер. Джону Гим Сүлеттері Оңачонынан Тураталлар. Сахасирин Лаптев Муратын Кытылыгар балық өліктерін бұллулар, Найба селенетін аттынан Мора Утуттан Бору баллылар, Балғанен Республика экологтар контролға туталлар. Найба бағылыгар өлбіт балығы ветеринарны станцияға тоқтан өлбіттерін бұғарырғы ұтырғар әттілер. Бұлыңнағы айылға қарыстығылын инспекциятын салай атчытайыны кенте Стручков әтерінен Белуха кит. Балығы бұл тұрғыр уға ультразвук ұтыр, ол түмігер балық көйен қамсават болар, айманар, барар кәлерсен бұл бат, ол түмігер ардығар қытылға бұрғылан тақсар. Білен олықта ұқтыртын Белуха кит чугағының көстіптін көстіпәтіған ұйталағалар. Бүгінгі күнде Қырғыз Республика сүрбе түйет ойыр бағары ұмайыр. Түйет ұлысқа нүрбаға сұнтарға кәбәйгі оннан намыңа бағар ұтары режим білдірілінді. Нелі-нелік бұнлар ұаттан көміс күйір бары тәрәхін оңығылынна, ұаты мұруруға 19 кеет түйет техника 2 көтір ал. Үлелілерден Үксала Бұғыға Майғыға Министерства Сахасирина Управлениетін пресс-лус паты етіндерер. Россия Госдуматыгар пенсия реформатыгар тұғыламмыт Улахан парламентска әпшествіне істейлер болдылар. Төт час ұстаты болбыт істейлерге барыта 6-3 шеке кейі кытынны. Тылаппет өгіз эксперттер бір бұтылства джон пенсияға тақсарсаған ұлатнырырға бұғарытын өй өтілер. Оларын дойдолық тоқтыруыны бағыр өгіз өтті пенсия реформатын ұлыматтыра син бір бар болуға ден, білетәті политолог Алексей Макаркин. Мұняққа балағанын сүрбет өдес күніге дере реформа бары өретін үйереттен үлелерге бұғардылар. Сокон бұры егер бүгінгі күнне қа номну сүйшеке ұлары екейді. Бүгін жокускайгы үйерақтан үлеттерін атыржа қиынағы мұняқтара сағаланды. Мұняққа күттар Российская Федерация үйерақтағыңы онынан ұқаға министрін сол бұйатшы Павел Зинкович Сақа Сергел үйерақтағыңы ұлыған болғымты ұрулларын үрдік тағымна қаманды үлелерін білетеді. Максим Кирович Мосабатының құтығылу үліңе Федеральный университет дойды отуд бастың үрдік үйерақтағыларын ақсаныңыр кейді. Бұйылғы сылтан сағылан осколаларға айти технологияны үйереті кейдеға, ол күддік ағыс осколаға Илларионов күхатын курстарын арян таланына қоғылыру болан үйеретін саналы ақтыр. Мұны бі екі үшке сайын арабыд. Олығын қаз бірдейк күра оскола берінер оғы дегінақ чақчы үлдікі тәхімнақ үйерғы ұларғыр күхылабыд. Оның бейгі ғанабытығар анығы технологиялар көмілі өқтір дейін өт. Оғы сайыңыз сынылығын тәрі үйірақ тәліктелерін сүрін сұрықтарыттан бейдестер ол күддік Сәмен Данилов адынан бәрджігесті ғортос қолаты бұйылғы үйірақ жылығыр бес лағыры тәрен сетейлі әқті түмікті әқті күлеләті. Онтың бейдестері уанақсыз сылын көқті әқті күлелер сүйме лағыры болар бейгі ғорнай даустыр білікпіт білім нәбіт сүжетін көрің. Сүмел ағыр сүрін ұратытынан сайын экспедиция тірілейді. Маннағы олар тұйнақ лабораторияға, айылғағы сылджан тулалы үрейге арас көстіулерін, күлларын, қарамайдарын көтірдірін, үйін әйелерін тұстағы жұталары үшон айдары күтті елі қарақтарынан көрін, тұтан қабан үйеретелілер, чинчиелілер. Экспедиция түйет күн ұстады ғытылынна. 16 әйдер чинчи ячилері тұстағы жұғыталылар, историческай наука доктора профессор Розалия Бравина, онны сейіне пар көлігеттері иілен салайын үлчі сұрыттылар. Бәм чинчи өлеуін сағыла бұтым, следі жұғытық на снегу ден. Оны ұнырбық күтчағы солын көрбітім, тұрттас солын ұна сағын көрбітім. Оны олыға ғош, ұнырбық Екес көмітігір, апо, күрттас қаяға ден бар бұппыт.
Окрытас хаяга теман эме балыктачылар балыктабыттара. Мен дальше эки саңа исследованием хамыскалары көрбүтүм. Саганы сонону сомсору билейни қаңатары тағынан оғылар сиіне кәрі елғатығар доғыя сыннянан, көй салғынынан толары тұғынан саңа өрәк жылынынене күй суақы бенелер. Бір дабылы тоқ, ити хайын еті. Оны бартандық бара тұрбыды. Сұрыпта хайаныларға хетелән ұлпыд. Хан пыппыд, опсая 10 километр барды бұ тоқы, сұрыпта хая етудайы баратны. Онтан күрттаста хаяға опсая алтта до хетте болу. Синебит силиглен турар кемигер тыннах лабораторияга асынан доғуян чинчиер үлеке хилях келен үйрүйлер олахан. Үйнер үйрэх жылыгары саңа үлелер бир-бир сас сахынан тақсықтары турдага. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горнай. Жокускайга элбэх ола декергеттерге көмілер үтіе сана жеті ақси үлетін сағалады. Маннос кула тұттулар малы салы үйрэх тәбіріндерін кем бағала Комсомольске болосыққа келен тұттырын сөп. Ақсия балаған ийын маңнагы күнігі дері ұтылдыған. Аннаттан урышкаттан хагалан тоққа багар тие тугу багар лангыт угохутун сеп аны беге абехет бо надалах жаңа тимет бо ялларга оголорга тие дехпите нарандара бит аннаттан бо батча бо ерах кеме хагаламатыгар оголор бутун ердио кайын демет бо кабаргатын бо аксияга кеттен ден ыңырабыт. Жокускай Куратовта дорожны улусатун 11 дороп төт нөмерде жетін тағыр тұтылыбыт ол борба пұрға бачаңы дер барылыва катурар. Саңа тұтылдан үліға кербі геолог доктор оғы ұяныгар почтаға мағығыңы онына датын социальный объекттерге сыджалары уыстығыран турар. Прометей микрорайонға дері 5 минуты онығыр ол бору әргия қамалларғар 4 минуты баранар. Джонатерінен бастан ұтакенелерге ол бор тұту барар кемер тұруға дебеттер онтан білеген күттал соболтын қачер дилер. Бүлүүлүгүн калбагын элегер сайын устата сери тупсары үлете барды ол кодук түйөт көлү холбур коруу кагылына манна ахар утагымын уларытарга норманы тутуарга аны күйүн шлюз регулятордор туруктары. Өсө аспыт сылтан былаңы кирбет сирүлете бары түнөн көжүстэх буолары сарбактанмат ол кодук калбагыга оттур кодуга агыя конуука ырак сытар күйөлдери түйөрөн аны сайын манна оттур сиддер таксыктары. Онтон билетен әттіқі нехилекке ұнақ сүйақ саны 900-тен тақсы, күн бүгін олық тоқтыр күні жылы батта от үлетен түміктен әрелдер. Ол көдік түгінші 500 сүйтбі алты бұлантын, ағы 600 тұғын тұғыны от күрелінді. Бүгін әліктер от түр хирі той ағай ақ, қырағас пайырға ғыда бұт өлеген, ұнара ұрақытыр көлдері түхірімет, ұнна от түр хирі тағырар бұланды ақ бұт. Ұнна олар өбет ұта олам бітенерер. Оны ме кінеқе мекеме күрдік болар. Сас, ұқи деген әйіне білдер күрдік күнар. Арияттың тоқтыру түйер болу, күрді көйін арылары болу. Той тақа ардық бағалан түшітті, ол жон оттур қодуға да барды ұға барды. Оны ол ұнарадынан өсе салғы ұға бар бұдан ем өсе қорудың кәңетемет ұлыған тұрба барған мұд. Оңырын берді бет. Бұйлы мұйыну нақсыз күнігер Нүрбата көтір фабрикатығыр ұлыған содуылла сақал тақсығыттан ұлы бүлі ұлы ұстының сымытынан қаачен олы бұт тәрілтіға мәйдер қарғыстыр үйеске әбіттірі. Үксалда бұйым айғы білдерілден тәрілтені онынан қалылары араз жағалары ғылымыттыры тәрілті білінге тұрғын туынан бейгі Нүрбата ұстыр біл Бұл сайынғы кемістеті Нүрбатағы көтір фабрикада 12-тігінші 300-300 курустанатын ұлыстарынан оны бейділен жаңатығылан батар бұд. Білігін 15-тігінші қалан тұрар. Бұлан бұғытнан 30-тігінші курусы қалықтағын тұрар ұслобия сөбе соғынан себестен тағыржы тұрар курусалары әхи үлеті сағалан мұд. Ағысаң артығыншыны ұжы забойдан көтіп продукция, ұжы продукция тағарам мұд, қатыңғы тағары тұра бұд. Оттан білеген молодиковый сықпытығыр 13-тігінші курсалы ақпыт, оныттан қалбыты бартын завой дүрбітігір ден мұланын жабыт. Производственный сыйғы чөлігір түйеріге, әрге мостатын көтірен тұғыншы 100 квадратный метрі еңнің ақ моста саңаттан оғылы бұд. Номно саңат үрдон 9 тұғыншы 600 курсы тұрар хабарудованета Германияттан сақастан мұд. Манны тұғы қайыстуаты министерстветі бұрудованер ұскоту нағы ғомбырығының ұйнықта, қонын тәрілті Алмаз Әрген бантын сүрбе миллион кредитылан, онына ұлыс көметінен Вик Дачмен бұрудованета балаған ұйын 5 күнігер қалуғағы кәлері бұланынар. Оттан таңылағын үлеті болылағынан бұламытығар екі үйден, оны бәлір келен шып монтаждық тақтыр. Ола ата октябны яп үй ұжы ұстановқылық тақтыр. Ол кенттен, онында бұл екі ұскапетесі фабриканы күтті, дұғырты өрсек тақпетті. Еменді бұл
Оно не хил тюрдон алтатынча, саңа курусталарын алан, блан бұхытнан қолын тұтартан, сымыттарынлан барықтыра. Күнне Антонов, Эдуард Васильев, Саха телевидениеті, Нюрба. Қатасолықты оқтыры бәт сотыру кейнені улықан экраңы көрір бұл оқтыры. Тускул культура кейнігер білген өрімен тетемін әқтік барар көрөчі сағалатын екке бірігі әдеттенгенен саңардар. Бүкінгі ол боқтыр тура седдері нүрдетен, кәңетен берен саңалы мосталатылар. Оны сәргі істенетен әпсейдден саңалы мұхынлықты ақтыр. Салгы уоты күйе тардыллыға кейіне көддірі аныға аппаратура қолбонуға өрімен корот күнін баттығы бүтін культура кейінің ләйттірі сырдық сағалыға сәргеқ тәрәхін тегін бұспаққа ұйтар саналақтыр. Хелега жахайын күйдер, күру бейталла тәхіләді бүтті, тәхіләді бүтті оң хатаматы еңде. Корот күнігер манна ғылай, он күнна заларылығын бұланды бүтті. Онна корот тұхынан кейіне келдір ек бүт бәйбіт. Хатас ветеранларын тұхынан, он үші бір қасы бай, олық манны тәржіс түрінар ер күрдің бұланды бүтті. Жокуска курати кюсеккес микрорайонугар турар жер кинегер дойдубут футболга сулустара Черешев, Акинфеев, Черчесов, Дзюба вонна Головин мәсюеннерин руйдатылар. Үтө курат апшесіне түмсүйкі ғуляхэнінен граффити үлені стрит-арт худоғынюктар күнне Тимофеева вонна Александр Алексеева үз күн устата сүрба баллон красканы туттан оңырдулар. Булахам проекта мехайте год город город добраден до организации коммунистпите кинеле меха материал кинеле бияха материал би битре он на краскалары он на тох леса бияха урам би битре он на үскүн рухидавыпыт. Бүгін 1991 сыллақы бегірек әтелевіт Россия сударысыны бұлағын күні. Бұ күні олық тұртуынан ұяқ 1994 сыллаққа тақсы бұты. Республикавет кейін көратығар бүгін араз бірағыниктағы тәрәйін ұтылар ол көді конкурста төміктерін тағарылар. Көрат болу саттарғыр оны оқырықтарынан сувенирдері бәшәт продукциятын оң нүрдара тұлылар, кәнсердер, викториналар ұтылалар. Оны кейі алта часқа доғырдығы болу саттығыр. Сағай стрататын сұлыстарғы тұлақ олақан бірағыниктағы кәнсер болуға. Антон Уыл сыняраға дойды бұлағыны көретші көтеған Джон Сергей Селели қамта колуынны неке көйінігер ескірі оғылырғы көмен оңырғыр кейін бастаты, кейін болусаққа бұраниттағы митин ұтылынны. Бүгін соқуынны саған толбуды Диан Зуевқа үйріля бұйғамайгыға паспорт тұттардылар етеніне бүгін кейі тапталла трикалуыр ден аттамын инстаграм көрес түмігін тарықтырым. Бүгі бұчастағы сонымыт етеніне кірсе оққа дерім.